vat ha merdeiñ. Ha n'eo ket bemdez quoi, e vez graet un dra evel-se quoi. Ur blijadur oa kemer perzh e foeterien, dreist-holl gant ur skipailh unvan hag a oa prest da heuliañ ac'hanomp hag a-wechoù oa ket aes, kollet hon eus un nebeud re war an hent. Ya, ni zo un tammig skuizh, met mat-tre oa an team teknik a oa fentus da sellet anezho en ober un tammig de sorte pera e pelec'h. Goude Kerne-Veur warlene e yelo kuit ar foeterien abalamour war roudoù Dracula. Bec'heliñ kemer perzh en avantur nevez-mañ n'eo ket war roudoù ur suner-gwad deus Hollywood, met re ur priñs gwir, ur brezelour kriz a veve e Transilvania er pemzekvet kantved. Deuit war e lerc'h en ur vro vurzhudus. Kevrinoù da ziskoulmañ, amprouennoù sport e menezioù Karpatia. Bevet hon eus ur bern traoù met plijus-kenañ, kejet hon eus gant ur bern tud. Imor mat a oa ganeomp 'pad tout ar sizhun. Se oa met digredus ha souezhus ha plijus. Ma c'haller ober, gant soñj eo ret ober. Quoi. Plijus eo. Hag se vo ar vorennoù e-pad betek fin ar vuhez.